yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 62, daw kaji 1 kaw na 12, sumpyi dum ai agyi Yeduhtun hte Dawi a mahkawn ga langai mi. Nye a myit masin Karai Kasang a man e amu sha rai nga ai, shi kaw nna ngai hpe hkye hkrang la ai lam pru nga ai. Shi chyu sha, nye a lunghkrung, nye a hkye hkrang la ai lam, nye a langchyi rai nga ai. Ngai shamu shamawt ai law law n hkrum na nngai. Kayawt ai shakum hte nga ai bunghku hpe zawn, nanhte nlang hte gaw masha hpe sharun na katen du hkra, shi hpe htim nga na myit ta? Kaja wa, shi a arawng hpe jahten na, shanhte bawng nga ma ai. Shanhte masu masa ai ga hpe sharawng nga ma ai. Tinang a n-gup hte shaman ya timung, kraw lawang e dagam dala ga tsun nga ma ai. Sela. Nye a myit masin e, Karai Kasang kaw asim sha nga u, shi kaw nna nye a myit mada shara pru nga ai. Shi chyu sha, nye a lunghkrung, nye a hkye hkrang la ai lam, nye a langchyi rai nga ai, ngai shamu shamawt ai n hkrum na nngai. Nye a hkye hkrang la ai lam hte nye a arawng sadang Karai Kasang hta rai nga ai. Ngai hpe n-gun jaw ai lunghkrung hte nye a shingwung shara Karai Kasang rai nga ai. Amyu masha ni e, Karai Kasang hpe tut tut hpa nga mu, nanhte a myit shi a man e hpaw dan mu. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara rai nga ai. Sela. Kaja wa, darat daroi masha ni nbung hkrai rai nga ma ai. Daru magam masha ni masu ai hkrai rai nga ma ai. Shanhte hpe joi hta shen yu yang, yawng hte wa nbung hta grau tsang ma ai. Kashun kashe ai hpe hkum machyu myit, shanyen la lu ai majaw myit hkum gumrawng myit, sut su yang dai hta myit hkum noi myit. Karai Kasang lang mi ga jaw ni ai, Karai Kasang n-gun a npawt rai nga ai gaw, lahkawng lang ngai na yu se ai. Madu e, nang kaw nna chyeju pru nga ai. Kaning rai nme law, tinang galaw ai hte maren, nang langai hte langai hpe bai htang na ndai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.